Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian yang kedua daripada makna la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah itu mengandung makna uluhiyah, makna ketuhanan. Karena tidak ada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Nah, makna uluhiyah itu ada dua. Minggu semalam mustagnin an kulli ma siwah. Allah kada berhajat lawan kita. Nah, makna yang kedua pagi ini muftaqirun ilaihi kullu ma ada. Artinya berkehendak kepada Allah, yakni berhajat kepada Allah oleh tiap-tiap lain daripada Allah. Baik itu sabab, baik itu musabab, keduanya berhajat kepada musabbibul asbab. Contoh sabab banyu, musabab hilang haus. Jadi banyu dengan hilang haus itu keduanya berhajat kepada Allah musabbibul asbab yang menjadikan banyu dan menjadikan hilang haus. Itu tak. Jadi kita tetap aja bersyariat, syariatnya minum, tetap aja bersyariat, perut lapar makan, karena munya makan kanyang, munya minum hilang haus. Cuma jaga akidah kita, jaga tauhid kita, yang menghilangkan haus itu bukan si banyu, tetapi Allah yang menciptakan banyu. Yang menimbulkan kanyang itu bukan si nasi, cuma Allah yang menciptakan nasi. Oleh karena itu kita tuntung makan, tuntung minum, kita mengata alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillah yang Allah Ta'ala memberi minum. Alhamdulillah Allah yang memberi makan. Kadeda pembacaannya alhamdulillah nasi, alhamdulillah banyu. Nah, kadeda segala puji bagi nasi, segala puji bagi banyu. Nah, berarti doa tuntung makan itu sesuai dengan akidah kita, tauhid kita, keimanan kita. Kenapa yuk tidak ada yang memberi bekas itu kecuali Allah. Bahkan si banyu lawan si nasi pun berhajat kepada Allah. Jadi ulun ulang, sabab dengan musabab keduanya berhajat kepada Allah yang musabbibul asbab. Sama itu keyakinan kita. Berubat garing, ubat itu kada muathir. Yang menyembuhkan itu Allah. Cuma kita minum ubat itu namanya syariat. Gitu, syariat. Ke Allah dulu, bukan ke ubat. Jadi Allah dulu hanyar ubat, musabbibul asbab dulu hanyar ke sabab. Gitu. Jadi memandang Allah itu namanya hakikat. Memandang ubat namanya syariat. Jadi jalankan aja ubat. Cuma ingatakan bukan ubat yang menyembuhkan, tetapi Allah yang menyembuhkan. Cocok orang bahari minum obat itu baca qul huwallahu ahad. Jadi sebelum minum obat tuh bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan
ahad, hanya minum obat gitu ta. Artinya ya Allah ya Rabbi berkat minum obat anu sembuhakan ulun, sihatakan ulun. Nah dinta. Jadi sekali lagi jalani syariat, ambil asbab, jaga akidah, jaga hati kita, karena yang memberi bekas bukan si sabab tetapi Allah musabibul asbab itu. Oleh karena itu munya minum obat atau obat ke dokter lalu kada sembuh, jangan ditampiling dokter. Salah membaca, punya sakit pukuli dokter aja. Salah ya. Orang punya sakit hubungi dokter. Apakah kurang dosis atau nang kayak apa atau ganti obat. Nah sama itu. Jadi kada boleh kita nyalahkan dokter tuh, kada boleh. Kita aku gin jadi dokter ilat aja. Nanti ilat itu mengobati, yang menyembuhkan syifa itu Allah. Nah itu bujur tak. Jadi kesembuhan itu dari Allah. Cuma syariatnya berobat, syariatnya ke dokter sama itu. Kada tadas obat, gagal operasi, kada kawa, kada boleh kita nyalahkan obat lawan dokter. Sama itu akidah kita. Nah kita lihat sambungannya. Maka masuk 9 sifat. 9 nih. Semalam 11 tambah 9 20 sifat. 9 sifat yang yaitu wahdaniyat. Nah ternyata wahdaniyat itu tacabur di dalam iftikar ilaihi kullu ma ada. Bukan istigna, ke iftikar. Nah dinta wahdaniyat. Jadi kul huwallahu ahad. Dinta. Nah jadi sekali lagi siapa aja makhluk nggih itu seberataan pasti berhajat kepada Allah, berhajat kepada Allah. Gitu ta. Anu zahirnya baik, batinnya dinta berhajat kepada Allah. Jadi kada kawa melapas Allah tuh kada kawa. Masalah taat kada taat, ibadah kada ibadah, dengan kasih sayang Allah, Allah pasti menolongi kita dengan rahmatnya. Dengan rahmat ammah, diberi makan, diberi minum, diberi pakaian, sembahyang kah, kada kah, puasa kada kah, beriman kada kah, tetap Tuhan beri makan. Karena ciptaan Tuhan. Punya Tuhan maulah, Tuhan mencipta, nggih, Tuhan pasti memberi makan. Gitu ta. Tuhan pasti memberikan. Kita berhajat makan, berhajat minum, berhajat tak. Nah, siapa yang mendatangkan makan, siapa yang mendatangkan minum, pasti Allah. Anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini. Engkau ya Allah menghidupkan ulun, Engkau ya Allah memberi hidayah ulun, Engkau ya Allah memberi makan ulun, Engkau ya Allah memberi minum ulun. Nah, jadi hidup, hidayah, makan, minum itu min Allah, seberataan dari Allah. Nah jadi kita berhajat lawan Allah tuh berhajat. Kemudian yang kedua kudrat, yang ketiga iradat, yang keempat ilmu, kelima hayat. Wahdaniyat tuh sebutin garis set, itu salbiyah atau salabiyah atau sifat salbiyah. Kan salbiyah itu 5: kidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyat. Cuma nang 4 pemulaan kidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu ini tercabur di dalam istigna, sugihnya Allah. Adapun wahdaniyat sisa 1 sebuting ini tercabur kepada iftikar, berhajatnya makhluk kepada Allah.
Karena Allah itu wahdaniyat gitu ta. Siapa aja makhluk pasti ke Allah seberataan. Sekalipun inya kafir, sekalipun inya maksiat, pasti berhajat ke Allah. Nah dinta. Nah jadi wahdaniyat digarisi. Nah adapun 4 buting pulang digarisi. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, 4 buting. Itu nangka 4-nya tuh seret, itu sifat ma'ani. Sebenarnya sifat ma'ani itu 7. Coba ulang lah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar, kalam. Nah cuma 3 yang terakhir sama mendengar, basar melihat, kalam bepandir. Yang 3 terakhir itu masukkan ke istighna, kesugihnya Allah. Karena melihat itu sugih, mendengar itu sugih, bepandir itu sifat sugih. Kita alhamdulillah melihat, alhamdulillah mendengar, alhamdulillah kawa bepandir. Cobaan buta, cobaan tuli, cobaan bisu. Ya rajulan khuz biyadi, harau mencari orang, mencari tukang tonton, mencari tukang terjemah. Nah ditata. Nah jadi sama besar kalam, yang 3 itu masuk kepada istighna, sifat sugihnya Allah. Adapun 4 nang awal, kudrat, iradat, ilmu lawan hayat. Kudrat kuasa, iradat berkehendak, ilmu alim, hayat hidup. Ini ternyata termasuk di dalam iftikar, berhajatnya kita kepada Allah yang alim, berhajatnya kita kepada Allah yang kudrat, berhajatnya kita kepada Allah nang berisi iradat, berhajatnya kita kepada Allah nang hidup. Jadi kita berhajat. Bahkan ulun lihat di dalam kitab tauhid nang bahasa Arab tuh, langit bumi, makhluk di langit, makhluk di bumi, sunyaan alam itu jadi timbul, jadi ada, itu berkat 4 sifat: kudrat, iradat, ilmu, hayat. Itu kan. Kudrat itu artinya kuasa. Gitu. Nah berarti adanya langit, adanya bumi, adanya makhluk di langit, makhluk di bumi, itu dalil Allah Ta'ala itu kuasa. Seandainya Tuhan kada kuasa, kada ada langit bumi. Jadi langit bumi ini kecongkungan bahasa Banjar. Itu dengan ada 4 sifat. 4 sifat. Oleh karena itu di dalam kitab itu jar usulu wujudil alami arbaatun. Asal adanya langit bumi, bahkan makhluk di langit dan di bumi, itu usulnya arbaatun. Apa nang 4? Yang kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah itu tak. Jadi Tuhan tuh kudrat. Seandainya Allah kada maulah langit, seandainya Allah kada maulah bumi, kada menciptakan makhluk di langit di bumi, Tuhan kudrat lah, tetap kudrat. Cuma kudratnya khafiyah, ya kah? Ketika tang diulah Tuhan langit bumi, diciptakan kita, nampak di situ kudratnya Allah. Kudrat Allah zahirah, kudrat Tuhan itu nampak. 1 kudrat. Yang kedua iradat. Iradat tuh berkehendak. Biar orang tuh kuat, kuasa, mampu. Cuma punya kada iradat, kada ada langit bumi. Nah jadi iradat itu mempengaruhi juga. Acil nih. Pian bisalah maulah wadi untuk. Aku jin untukan. Aku bisa mulah wadi untuk tuh. Bahari aku bewarungan.
kawakah pian pulang maulahakan wadai untuk. Nah jisiden jangan disuruh, aku jisiden tua sudah, aku kulir. Nah jadi sekalipun ada kudrat, ada kebisaan, cuma sidin kada hendak. Munya kada hendak kada terjadi untuk. Kan itu bahasanya dinta. Nah si iradat itu pulang, si handak itu pulang datang dari mana? Datang dari ilmu. Jadi si ilmu itu melahirkan iradat. Ilmu itu tahu mengapa orang tuh jadi hendak. Jawabannya karena tahu. Supaya jangan hendak berarti jawabannya jangan tahu. Nya tahu itu bang jadi hendak. Kenal itu nah tahu. Tahu jadi hendak. Mudahan di hati kita ada hendak bangun malam. Amin. Mudahan di hati kita ada hendak baca Quran. Amin. Mudahan di hati kita hendak bersedekah. Amin. Nah, lorong ada hendak itu kayak apa? Jelas lorongnya ilmu. Nang kita berdengar nih gini kayak apakah? Tahu wae bangun malam tuh genal pahala. Bangunlah. Tahu wae baca Quran tuh genal pahala. Bacalah Quran hari-hari. Tahu wae bersedekah tuh genal pahala. Bersedekah lah. Ulun di pondok ulun, di majelis ulun, di nggih ulun mengajar darul hadis pagi sore. Nggih, pagi mengajar, sore mengajar. Jadi di majelis ulun itu hendak masuk ke majelis itu ada di situ cilingan. Ngerancak di Cilingi juga. Cilingan ada di situ kotak amal. Nggih. Jadi punya mengajar rajin. Nah, masuk akan biar 2000 aja. Masuk akan 2000, masuk akan 1000. Berniat membuat cilingan tuh berniat mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki. Nah, bismillah buat. Saben isukan tak? Itu tak. Kaina sore pulang habis asar menghadap malam belajaran sore gitu bulan cari 2000. Itu tak 2000. Jadi buat pulang bulan 2000. Saben sore, saben pagi. Gitu. Kita nih sebenarnya untung banget kuliah subuh nih untung. Dan kita bersyukur tuntung salam cilingan lalu. Orang jangan sakit hati. Sedekah tuh untuk kita bukan untuk masjid. Kita berhajat dengan Allah, bukan masjid berhajat lawan kita. Itu punya diusahakan pang hadir di sini nah. Punya tulak kuliah subuh cari duit pacah. Kada ada duit gana. Cari duit pacah berangai 2000 kah 5000 kah 10.000 kah pinta usahakan keluar pada rumah separuh jalan dah kada inget mau ambil duit bepaling jadi sama itu mudahan jadi amaliyah. Amin. Ya Allah gantiakan, nya Allah kabulakan hajat doa minta baik mahadang subuh atau saben sore. Nah iya kah, jadi ini pang keistimewaan kuliah subuh nih. Kita kuliah subuh cuma punya ada karena kawan lah lalu di Cilingan kada membuat apa-apa kita sangka baik barangkali sidin sudah membuat berdahulu di muka situ tah di situ nah nang kotak nang gonal gitu loh. Nah ngajiin aku berdahulu membuat karena maunya lalu Cilingan kok kada membuat lagi. Nah jadi kita nang membuat ketika lalu tuh jangan mengiktirat kawan nang dihiga. Nah pemahalar nih jangan. Orang sudah berdahulu membuat kira-kira juga bang.
Sangka baik gitu nah. Alhasil sama ini aja, hayat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, nang 4 sifat ma'ani itu adalah sifat tacabur di dalam sifat ibtikar. Mengapa kita berhajat kepada Allah? Allah kudrat. Mengapa kita berhajat kepada Allah? Karena Tuhan berkehendak. Ya kah? Apa kehendak Tuhan lulus? Kehendak kita ima-ima lulus, ima-ima kada lulus. Gitu ta. Kehendak kita A, ujar Tuhan B. Kehendak kita kawin lawan orang hulu. Sekalinya kawin ke hilir. Lawan orang hulu tuh berapa tahun sudah? Nggih, mulai nang ayayang lawan ading yayang sampai mami papi kada kawin aja hidup. Ya Tuhan kada berkehendak. Tuhan kada berkehendak kada kawa. Kayak apa aja kita berhimat, ya Tuhan kada gitu kan. Di apa kita? Nah, jadi kita berhajat lawan Allah. Karena Allah itu kudrat, Allah itu iradat, Allah itu alim. Kita berhajat lawan Allah. Nah, kudrat iradat lawan ilmu ketitiganya ini pasti menunjukkan orang itu hayat. Hayat itu hidup. Hayat itu apa yuk bahasa ulun, sintral. Sifat ma'ani 7, kudrat, iradat, ilmu, hayat sama besar kalam. Yang paling harap di antara 7 itu hayat. Karena punya mati, maulah berpandir, maulah mendengar, maulah melihat, maulah kudrat, iradat, ilmu, orangnya mati. Nah, jadi sifat hayat itu bujur kada beta'aluk, cuma sifat hayat itu sentral. Oleh karena itu, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Bagus dibaca 40 kali antara sembahyang sunat subuh dengan sembahyang fardu subuh. Insya Allah hati kita hidup. Orang kulir-kulir beribadah, seorang kepingin beribadah. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Jadi hayyu dulu hanya qayyum. Di mapa hendak qayyum, hayyunya kadada. Ya hayyu, wahai orang yang hidup. Qayyum, wahai orang yang mengatur alam. Qayyum itu mengatur alam, yang memberi rezeki, ya kah? Yang menghidupkan, yang mematikan, yang menyempitkan, itu qayyum namanya. Adinta. Orangnya hidup. Inta. Jadi oleh karena itu, ya hayyu ya qayyum sama itu. Jadi hidup dulu. Mudahan hati kita hidup. Nyemunya hati hidup, raga nih qayyum. Ya nang bangun malam, ya tulak kuliah subuh, ya hadir ke majelis ilmu, nya hati hidup. Coba hati mati, coba hati kulir, coba hati kada kepingin. Desa kada kelihatan juga di majelis ilmu. Nah, hati ini maunya hidup, mulai jauh aja datang ya kamari. Ya Allah, di itu kada gampangan mulai pukul 4 datang tulak tuh dah. Kita nang parak nih nyaman, orang ajan gen. Sawatan aja nang jauh beristilah tulak. Nah, jadi oleh karena itu mudahan kita diistiqomahkan, amin. Nih hati nih nana, jaga hati, jaga. Ajibu da'iyal amri jadi Quran. Ajibu da'iyal amri. Sebenarnya kita nih ada khatar rabbani, khatar malaki, geritik bangun malam, geritik hadir ke majelis ilmu, geritik membaca Quran tuh ada. Cuma terkadang kita kadang memperkenankan panggilan hati itu. Kalau panggilan parut situ sini, bujur kada. Tengah malam pukul 11 kehendakan mie ayam lawan bakso, behujan turun. Bujuran tak? Bujuran. Panggilan parut. Wei. Tidak tak.
Sudah panggilan nang di dada nih, kulir. Gitu, yang diperkanankan tuh nang di dada ini. Gitu, di dada ini nah. Kita manusia makan tuh berbeda lawan sapi, lawan binatang. Kalau binatang makan, ketika makan mana tingginya kepala lawan parut? Sapi dulu sapi. Kita berdudi. Sapi makan mana tingginya kepala lawan parut? Tinggi parut. Nya kan betunduk. Kepala di bawah. Jadi punya sapi itu gawiannya makan aja hidup. Makan aja. Keadaan nih kada inya mau utama akan parut pada utak inya. Kalau manusia makan tertinggi mana? Tertinggi kepala pada parut. Mudahan hidup menggunakan akal daripada parut. Nah, jadi itu perbedaan makan kita lawan binatang. Cuma binatangnya ada berakal, kita bisi akal. Jadi hidup ini gunakan akal. Adinta. Jangan 3T ya guru. 3T itu mulut, parut, burit. T-nya di ujung. Nah, mulut, parut, burit. Hidup ngintuh aja lah. Kayak rugi hidup. Hidup ini sekali 2 kali akhirat. Nah, nah kemudian pulang sambungannya. Berarti wahdaniyat 1, kudrat iradat hayat 4, 5. Kemudian muridun alimun kadirun, muridun alimun hayyun. Itu sifat maknawiyah. Isim fa'il. Kadirun, muridun, alimun, hayyun. Nang 4 itu nah. Sifat maknawiyah. Tadi kan ma'ani-nya ada ma'ani, ada maknawiyah. Nah, nang 4 ini pun tacabur di dalam iftikor. Berarti 4 ditambah 4 ditambah 1. 4 tambah 4 8 tambah 1 9. 9 sifat tacabur di dalam iftikar. 11 sifat tacabur di dalam istighna. Berarti 11 ditambah 9 sifat 20. Ikam belajarlah sifat 20. Ternyata sifat 20 itu tacabur di dalam la ilaha illallah. Mudahan mati la ilaha illallah. Amin ya Allah. Nang ini nang kita harap. Gitu. Mudahan tak kumpul di surga beritaan. Insya Allah. Kita nih pasti ujar abah min tuha ulon tak kumpul hari raya. Gitu. Jadi si dia hidup nih kayak nyiur lah. Nyiur itu aja si dia munya masih rapat kuat dia, munya mau udah gugur sabuting berdua nya mulai guguran nyiur. Abah kadeda lagi, mama kadeda lagi, desanak tuha sudah meninggal. Giliran seorang aja si dia. Ujar si din dah. Cuma jisin mudahan mati husnul khatimah. Ini mati rahatan untuk ilmu nih. Mati niat di dalam menuntut ilmu. Itu niat kita. Nang behari itu behari ya sudah. Nang behari dah. Nang cari duit beh kada sembahyang dah. Tuh behari ya sudah. Nang wayah ini nah, mudah-mudahan menghapus dosa behari. Siapa nang kada berdosa? Ayo angkat tangan bang. Nang Tuhan. Gitu. Pasti ada dosa. Nabi kada, wali kada. Ada bang kada berdosa. Dosa lawan kuitan, dosa lawan jiran, dosa lawan anak bini, dosa lawan Tuhan. Ini nang di hati ini betul. Yok ria, ujub, sum'ah. Bujur apa ibadah. Cuma bercampur-campur juga. Nah, ditata.
Di hadapan Ka'bah sawat aja bak mengamira. Wal-wal aja kamera akan aku berduaan aja. Kan, di mah ada sarik imam di masjid Makkah. Indonesia ini terkenal selfie-nya. Katuju begambar. Ulun ceramah sajam, begambar tengah 2 jam. Itu tak. Mulai nang panitia seberetaan, mulai berdua sampai saurangan. Munyak kada abdal guru aja, munyak kada berdua aja. Nah, gitu tak. Mulai di panggung sampai turun panggung, sampai perak motor aja begambar. Gitu tak. Ada nang begambar anu jar nyambat ading ulun nih, anu supir nih, anu jar umpat begambar boleh lah, boleh. Sekalinya umpat menyetir, duduk nang di seteran tanah, ulun dihiga. Dintoin asal enggak. Oh ya Allah ya Rabbi. Dustanya manusia. Manusia ini dusta sama sekali. Manang menyupir akan guru, ading ulun nang menyupir. Tahaga aja manusia. Imunya mendengar tersinggung nih. Tahu wae sarki orang enggak ada kah. Anu kita banjir itu diserah kayak itu lah. Sampai ke Makkah di depan makam Nabi gini. Orang punya anak begambar cuma mayu saurang aja, kada usah nang di update di jaga ini nang jaga ini aja nah jaga ini jaga hati hidup kada pa amal nang sedikit amal nih berang dijaga-jaga. Ulun ulang kita nih hidup kada pa amal pa ibadah. Kita nih kada pa amal, beamalai cuma sedikit. Dangarakan ulun, nang sedikit nih paran dijagai. Ya kala benih itu di pahumaan lawan di dalam kindai, mana amannya? Tahu juga di kindai. Kindai itu ada benih kindai. Itu anu apa tuh ngarannya tikar genal. Kindai ngarannya wadai kindai. Bahar itu di kindai itu selain benih pisang, capat masak tuh asam, mantah tuh masaknya, munya sarik kuitan, ya nang anak ditimbai ke kindai itu. Kada sing kaluaran anak, ngajak kuitan mati mau. Paksa naik tangga mencari bangko. Kalau kok anak mati, sekalinya makan pisang, masak rupanya. Itu kisah bahari. Orang ini dia lagi kindai. Kadang mengataman orang kekaringan. Nah diminta, bah kada kegampangan. Jadi sama ini aja kesimpulan. Amal kada pa ibadah sudah sedikit amal, nang sedikit barang dijaga-jaga. Jagai hati, anu jagai amal, gitu tak. Dipatak-patak aja orang, anu dipatak-patak karena munya kakak kindai itu burung pipit, tikus, tak aman inya. Kalau masih di pahumaan, tikus, burung pipit, jangan tikus burung pipit, maling gin. Yang memberi maras tupian kejadian di hulu sungai. Mengatam, lalu benih dirapai, cuma besanjaan buat kakarong, lalu disimpuni di tokopi, isuk hari kena hanyar dibawa ke rumah, cari ibe isukan hilang, ngatam makan maling wara, kok kurang sabar tuh ya, menyumpah, beri maras hidup, jadi kada aman. Jadi amal ibadah itu mun kawa disunyiakan. Cuma ada di kitab tuh amal ibadah nang kada kawa disembunyiakan. Satu haji umrah kada kawa disunyiakan. Yang kedua nuntut ilmu. Ini nuntut ilmu nih nah. Kada kawa disunyiakan. Yang ketiga sembahyang berjamaah. Sembahyang berjamaah pun kada kawa disunyiakan. Aku aja seorangan dia berjamaah kan mau. Aduh akal sekali. Berjamaah tuh orang banyak.
kada kau disunyiakan. Nah, jadi ada amal itu dasar kada kawa disunyiakan. Adapun ibadah-ibadah lain toh kawa sunyi nang dulu tah kada diupload toh gitu tahan orang Banjar orang Indonesia ketujuh banget selfie gitu tah sampai ke motor guru begambar aja umpat nyetir sih dia mana menyupir gitu tah. Nah sudah di dalam ibtikar ada dua mafhum, dua pahaman. Yang pertama hudusul alam bi asrih, artinya baharu alam dengan semuanya. Alam itu al-alam ma siwallah. Alam itu takrifnya barang selain Allah. Bayannya minal ajram wal a'rab, baik jirim baik sifat jirim. Baik jirim atau sifat jirim. Nah dia minta jaga keimanan minta dengarakan ulun nih hati-hati nang kayak orang kuliah. Nah orang kuliah itu ada namanya ilmu falsafah, filsufat falsafah. Nah yang dijagai di dalam ilmu falsafah itu satu, jangan sampai kemasukan falsafah Mu'tazilah. Di antara falsafah Mu'tazilah di antaranya mengkodimkan alam ini kodim itu. Oleh karena itu ilmu mantik kami di pondok belajar ilmu mantik. Ilmu mantik itu terbagi dua. Ilmu mantik itu ilmu logika, ilmu falsafah itu ilmu mantik. Ilmu mantik itu ada dua. Ada masyubah itu bercampur daripada falsafah tadi. Nang falsafah Yunani tuh, falsafah nang Mu'tazilah tuh bercampur inya. Nah ada nang talhis mulakhas sudah ditampi-tampi disaring-saring. Nah adapun kitab yang bercampur itu ulama pecah tiga. Ada yang satu jangan belajar mantik itu. Jangan belajar mantik itu karena kalau kau tak umpat etikat rusak. Ujar saikong boleh belajar mantik itu, boleh belajar, cuma jaga jangan di IPI mana antah mana baras, karena sayangnya ilmu. Yang ketiga kaulnya bapilih betafsil, munya kita ahli Quran, kita ahli hadis, kita belajar sifat 20, silahkan belajar mantik bercampur falasifah. Mengapa gerang? Karena kita ada filter. Kita cerdas, ada Quran, ada hadis. Ketika kita belajar ilmu falsafah bercampur Mu'tazilah, pahaman Yunani, nggih nang maulah rusak iman. Kita kada rusak karena kita ada Quran, karena kita ada hadis, karena kita cerdas. Silahkan munyak kadeda Quran, kadeda hadis, kada cerdas, jangan sama tuh belajar ilmu nang kabatinan, nang hakikat malulu, nang kayak karangan Ibnu Arabi ya kah, masalah ketuhanan itu ta. Jadi munyak kita kadeda Quran, kadeda hadis, kada cerdas, kita khawatir kalau kok kitanya nang salah paham, yang nang sembahyang tuh itu tak, yang nang betapak dede Tuhan tuh itu tak, sabuku jadinya. Nah itu dijaga tak, dijaga gitu. Nang langkar itu kada usah dibaca, banyak aja kitab-kitab nang lain. Sama itu guru malajar itu sama itu. Nah adapun kitab nang bersih, nang kayak Kuwaisini mantik, Izaguzi, ilmu mantiki karangan Syekh Yasin Al-Padani.
Qaulul Mu'allaq karangan Guru Sa'lim Ma'ruf, kuitan Guru Halil almarhum, ya kah? Itu mantiknya sudah antahnya dikeluarkan, tak tinggal baris saja lagi. Silahkan belajar mantik, bahkan fardu kifayah. Belajar ilmu logika, belajar ilmu falsafat, belajar ilmu mantik, itu bagus. Cuman yang kita sahih sekali lagi, al-alam mutagayyir wa kullu mutagayyir hadis. Natijahnya al-alam hadis. Alam berubah-ubah, setiap berubah-ubah baharu, berarti natijahnya alam baharu. Itulah mantik, itulah logika, itulah iktikad antara akidah ahli sunnah dengan ilmu falsafah, dengan sudah di apa yang ngarannya, sudah disaring. Karena bubuhan Mu'tazilah masih ada inguh-inguh falsafah Yunani, mereka itu mengkodimkan alam. Yang hati-hati benar sama ini, takadimakan nur Nabi Muhammad. Inya punya mau nur Muhammad kodim. Yang bejual iwak tuh orang hulu sungai, bejual iwak, bepandir di motor. Jangan nur Muhammad kadim jar, unda gin kodim. Nah, sampai ke telinga ulang. Jangan nur Muhammad kadim jar, unda gin kadim, aku gin kadim. Jangan aku jar, decingku gin kadim. Nyasin bejual iwak, bedecing. Jangan decing nyasin iwak karingku gin kodim. Hai, kadim berhabis. Berarti ini pahaman Mu'tazilah, bukan pahaman ahli sunnah wal. Abah Guru sekumpul sudah mewanti-wanti, siapa yang belajar martabat 7, siapa yang belajar martabat 7, belajar nafsu amarah, lawamah, mutmainah, radiyah, mardiyah, kamilah, mutakamilah, belajar martabat 7, nafsu 7 nih, nur Muhammad kada sampai kodim. Hati-hati, hati-hati. Jadi ulun-ulang mun ada orang mengkadimkan alam, buka desuki, buka hud-hudi, buka kitab Kifayatul Awam, buka Fathul Majid, buka Fathul Jawad. Orang sabarataan al-alam mutagayyir wa qulu mutagayyir hadis. Munya ada mengadakan al-alam kadim, itu adalah Mu'tazilah. Mudahan kita ahli sunnah, jangan pahaman Mu'tazilah. Mantik aja munya bercampur Mu'tazilah, bercampur falasifah, itu khilafiyah kitabnya. Seikong boleh dipelajari, seikong kada boleh haram dipelajari, seikong betafsil, nang bagus tuh betafsil. Munya ahli Quran, ahli hadis, pintar orangnya, tafadhol, karena ini ada filter. Munya kada ahli Quran, ahli hadis, orangnya kada pintar. Kalau kau taguk bulat, tahu juga taguk bulat, antah dimakan, nasi dimakan, jadi itik mah jangan. Yang memakan antah, memakan beres itu kan itik ayam, kita makan nasi. Nah, itu aja jaga nih, jaga benar. Sama ini aja dah, jangan bermudil-mudil pada abah guru sekumpul. Pamailah, karena sidin itu ahli sunnah wal jamaah, sebagaimana kita pun ahli sunnah wal jamaah. Mun ada orang mengqadimkan alam, itu adalah aliran Mu'tazilah. Ya kalau munya alam ini baharu, itu aliran ahli sunnah wal jamaah. Gitu. Mudahan paham insyaallah. Yang hebat itu di Samarinda. Kami guru Anuraya. Kalau di Banjar kita Kalsel, Kalimantan Selatan. Ini nang tahual antara Nur Muhammad Kadim lawan Nur Muhammad Hudus. Kalau di Samarinda hualannya bukan itu, Nur Muhammad tuh kadada. Hebat lagi.
Ya kalau Nur Muhammad Kadim lawan Hudus kan masing-masing kan memadakan Nur Muhammad itu ada. Kalau kami di Samarinda guru Anuraya Nur Muhammad tuh dada, berarti Kadim kada, Hudus kada. Itu ujar kekawanan di Samarinda berkisah. Itu ada nang kada percaya di Nur Muhammad. Siapa tuh? Wahabi kada percaya Nur Muhammad tuh kada percaya. Nah, kita percaya adanya Nur Muhammad. Awwalu makhlukin baraza fil alam Nuru Muhammadin. Ada kalau hadis Jabir, kita membaca Sumtud Durar Maulid Al-Hafsi. Hadis tuh riwayat siapa? Riwayat Abdur Razak. Hadisnya tuh riwayat Abdur Razak, ada hadis. Nah, cuman yang dijaga pulang jangan sampai kodim, itu aja. Karena munyapian takadim kan Nur Muhammad yang betapa dada unda gin kodim. Jangan unda dacing unda gin kadim. Jangan dacing unda iwak karing unda aja kadim. Padahal ditajunakan ke cacapan hancur iwak karing. Decing kuat inya. Nah, kita gin hancur di kubur. Siapa mudahan kadim yuk. Hancur di kubur hancur. Gitu. Cuma kita nih punya hancur wajar aja juga hukum alam sunatullah, karena kita bangkit di akhirat, bangkit pada kubur. Kita nih kena awak kayak Nabi Adam. Nang 30 60 hasta tuh itu tuh kada nang awak nang ricik-ricik nih kada. Mudahan surga berdasarkan. Linta bahkan orang dan di neraka pun diganalakan Tuhan. Buka kitab Sawi Sarah Tafsir Jalalain. Gusinya orang di dalam neraka tuh kayak gunung Uhud. Tuh gusi nang kayak apa gigi, nang kayak apa kepala, nang kayak apa orangnya. Karena awak kita ini nah disurung ke api neraka sama menyurung bilah lidi ke api ganal. Siksaan itu nang tanasuknya nang cucuknya kayu bebangkih disurung. Tahu juga kayu bebangkih? Nang kayu nang genal-genal kayak tampahannya nah. Disurung ke api ganal. Jadi orang neraka itu kena awak diganalakan supaya jadi kayu bebangkih. Ada muna awak nang halus nih lah ini sama menyurung bilah lidi. Dia. Mudahan paham insyaallah. Mudahan jangan masuk neraka. Mudahan surga. Nah, gitu. Hancur. Ada nang guru kebatinan. Undani aja punya mati kada hancur. Undani Nur Muhammad. Sombong. Rupanya anaknya keingatan pandir abahnya, mati bapaknya, imbah mati jangan dikubur. Nggih, kita lihat akan 2-3 hari kayak apa arwah abah buruk kada, sekalinya buruk paksa mengubur. Jangan sombong, jangan mengaku kadim. Nang kadim tuh Allah aja saikong. Nah, gitu. Mudahan selamat, amin. Ulun ulang, hudusul alam bi asrih. Alam ini dengan seluruhnya hudus baharu. Itulah ahli sunnah wal jamaah. Karena punya kadim kena kada iftikar, inya istigna kena nya kadim. Apa berhajat lawan Tuhan? Orang hudus berarti iftikar. Karena di dalam kitab itu kullu hadisin mubtakirun ilallah. Dengarkan ulun. Kullu hadisin, setiap orang baharu itu mubtakirun ilallah. Itu pasti berhajat kepada Allah. Munya situ mengaku kadim berarti situ sombong, berarti kada iktikar, kada berhajat lawan Allah. Mana makna la ilaha illallah, makna uluhiyah, makna yang kedua nang mubtakirun ilaih kullu ma ada. Nah, gitu. Mudahan paham. Yang terakhir, yang kedua
la ta'thira li syai'in minal kainat bitabih. Artinya tiada memberi bekas sesuatu daripada kainat itu ya alam dengan tabiatnya. Tabiat api, apa tabiat api? Tabiat itu sifat. Tabiat api membakar, ehrak. Tabiat lading, kotoa, memutong. Tabiat banyu, rai, menghilangkan haus. Tabiat nasi, sabun, kanyang. Ulun ulang, nasi tidak menganyangi, yang menganyangi hakikatnya Allah. Cuma Allah ciptakan kanyang lewat nasi. Yang menciptakan hilang haus bukan banyu. Cuma Allah yang menghilangkan haus cuma lewat perantaraan banyu. Sama itu mudahan hati ini ibtikor gitu. Oleh karena itu hendak makan bebismillah, hendak minum bebismillah. Mengapa jadi kita bebismillah? Ulun ada mendengar potongan ceramah Gus Baha. Gus Baha kan nang kopiah hirang, nang rambut kelihatan sedikit di sini nah. Santai aja orangnya, cuma alimnya luar biasa. Jadi ujar Gus Baha, kita menyambat ngaran Sidin ahli sunnah wal jamaah. Jadi ujar Sidin, mengapa kita makan bebismillah, mengapa kita minum bebismillah, napa kita apa aja digawi bebismillah, menyuntik bebismillah, minum obat bebismillah, supaya menjaga akidah. Apa nang dijaga? Yang menghilangkan haus itu bukan banyu, yang menghilangkan haus itu Allah. Jadi ketika minum jangan kada di samping bismillah itu berkat, di samping itu bismillah menjaga akan akidah ahli sunnah wal jamaah. Yang menghilangkan haus Allah bukan banyu. Cuma banyu itu syariat, hakikatnya Allah. Mudahan paham. Jadi hendak minum bismillahirrahmanirrahim, baca bismillah. Hendak makan bismillah, supaya jaga akidah. Yang menganyangakan tuh Allah bukan nasi. Jadi jer ulun bujur juga Gus Bahan pintar sih dinto, nyatawi pintar, orang alim. Nah dinto ulun ulang nang apa aja gawian jangan tertinggal bismillah. Pian jadi dokter hendak mengobati orang, menyuntik orang, atau pian minum obat, jangan tertinggal bismillah. Yang menyembuhkan tuh bukan suntikan, yang menyembuhkan tuh bukan obat, yang menyembuhkan dengan bismillah. Tajaga akidah kita, karena tidak ada yang memberi bekas kainat dengan tabiatnya. Sekalipun jahirnya banyu menghilangkan haus, nasi menganyangakan, lading memotong, api membakar, cuma hakikatnya tetap Allah. Kemudian pasal yang kelima, sebahagian kelebihan la ilaha illallah. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Kita menghadang giliran, cuma kita mengharap giliran kita husnul khatimah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madah karami ya Rabbi bil balagh maqasidana ma madah ya wasi'al Rabbi fanfa'na wahdinal husna matihim wa amitna fi
wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beuntung dunia akhirat. Amin.